Dinas Perindustrian wan Perdagangan Banjarmasin sudah mengumpulkan pendapatan asli daerah dari sektor pasar tradisional hingga 5,6 miliar rupiah, sehingga pendapatan hingga bulan September 2020 lalu dari pasar tradisional sudah terkumpul sesuai target. Pemirsa, berikut untuk habar nang selengkapnya. Dinas Perindustrian wan Perdagangan Banjarmasin sudah mengumpulkan pendapatan asli daerah dari sektor pasar tradisional hingga 5,6 miliar rupiah, sehingga pendapatan hingga bulan September 2020 lalu dari pasar tradisional sudah terkumpul sesuai target, bahkan melebihi target untuk triwulan ketiga karena target total hingga akhir tahun sebesar 6 miliar rupiah. Di sisa waktu ini memungkinkan bisa lebih dari pencapaian target, demikian dipadahakan Kepala Bidang Peningkatan Sarana Distribusi Perdagangan wan Pasar Disperdagin Banjarmasin, Ihrom Muhtesar, wayah ditakuni Prima TV usai rapat jelang tengah hari Senin, 19 Oktober 2020. Ihrom Muhtesar menegaskan pendapatan dari sektor pasar didominasi dari penagihan retribusi sewa toko wan lapak, khususnya bagi pedagang nang memiliki hutang retribusi terhadap pemerintah kota hingga bertahun-tahun. Menurut Ihrom Muhtesar, ada ratusan toko wan wadah berdagang nang menunggak bayar retribusi sejak 2017, sehingga harus tegas untuk menagihnya dengan menyampaikan surat peringatan kepada pemilik toko atau pedagang. Bila sampai tiga kali surat tersebut diabaikan, maka wadah berjualannya akan disegel. Bagi pedagang nang berjanji mau membayar dengan cara menyicil, maka ujar Ihrom Muhtesar akan diberi kesempatan, maka negosiasi pun terus dijalankan. Sampai saat ini memang masih terdapat tunggakan-tunggakan, tapi kami Dinas Perdagangan dan Perindustrian Kota Banjarmasin terus menyampaikan surat peringatan kepada pedagang secara bertahap, peringatan pertama, peringatan kedua, dan peringatan ketiga kalau seandainya mereka tidak atau mengabaikan surat peringatan sebelumnya. Alhamdulillah, untuk pendapatan sampai dengan September, akhir September kemarin, itu kita masih sesuai dengan target, malahan melebihi target untuk capaian triwulan ketiga. Mudah-mudahan apa yang ditargetkan sebanyak kurang lebih 6,5 miliar di tahun 2020 bisa kita capai. Tolong doa semuanya. 5,6 sekian. Jadi tinggal sekitar 900 juta lagi, insya Allah kita akan melebihi target.